Makudang-kudang pangupaya prasida kalaksanayang sajeroning nitenin parisolah para yowana. Silih tunggalipun majalaran antuk parikrama nyastra. Tiosan pinaka pendidikan karakter taler prasida nangiang rasa nasionalisme. Silih tunggil sastrawan Gedé Artawan maosang makudang-kudang pangupaya prasida kalaksanayang sajeroning nitenin parisolah utawi karakter para yowana, sakadi majalaran antuk nangiang parikrama nyastra. Sastra punika majanten prasida taler kalimbakang nganutin ring kreativitas sane kaduenang. Silih tunggilipun antuk ngadungang sastra sareng geni utawi api. Geni sane kaadungang ring sastra, yening kabaktayang becik majanten jagi prasida taler nangiang rasa nasionalisme. Kita kan selama ini seni baca puisi itu kan agak perlu alternatif. Kita mencoba ada orang pakai musik, ada orang pakai tari. Sekarang bagaimana kita mengkombinasikan api? Karena puisi, dua puisi ini memang puisi api. Sejak dulu memang diyakini seperti itu. Ini kan masalah normatif, apakah bisa atau tidak kan waktu yang akan menentukan. Paling tidak sastra memberikan nilai-nilai sebagai bahan perenungan untuk kita renungkan bahwa bagaimana sebaiknya kita. 5 tahun terakhir ini kehidupan sastra di kalangan remaja sangat bergairah karena media ruang itu disediakan, difasilitasi, dimediasi untuk ada ruang-ruang. Gedé Artawan ngwewehin, genah sajeroning makarya reriptan sastra majanten dahat ageng. Genah punika sane patut kawigunayang becik olih para yowana, mawinan para yowana prasida luput saking parindikan-parindikan sane kaon. Desak Aryani miwah Bayudi.